Сибихе солгынна хорады көстюлер, күхіңі үтеу сарсыданын күндігір өтчілер. Эйгі тұхалаққа өретер, саңаны сырдатар, саха сатавада суық берінді көрі олар оғыд. Онтон бұ, ча саңарын керіңе, эйгіні күтті бері саңы күті айтшыда, сардана бар болуым. Бүгін бігі бері бідер олу стенқас бірді же кергенге тұхалақ, солталақ малың орын көрдерек бүд, бігі бұ малы көрдерегі олу стен айыр күтті сатавула қағайка тарбағарталанна крафт-студия мастера Ирина Осипова. Дарен, Ира. Это кунне. Нене. Ты гон работы бигун? Бигиги бигун. Джей харскалы на уронка дарёх пыт. Мастер-класс в крафт-студия галитабын. Меня это Ирина. Вот эти на крафт-челер, бубери на крафт-челер, обсейнан, крафт, биби полох тахат, кине. Олус, эльбега, умрар, сатир, убери, я хаста, да, кахай, дзюбута. Олерен, буманны, харсхалы, биде, умрар, кинде, багаротон, крбетах, бильбет, крафт-челер, бир, олус, кулгастык, бен, скунан, хаддата, тусти. Мин была на меня халас лугун, марок не гелейтен триптехпин. Идебинен юриспин. Олерери, бо огокран лорар кеммер крафт студияга үлели келбитим онна бу маннык арагынай кергелдери сахалы оңоктарын оробут аяр кутун таланын арылдан келен барда ондан саганы аян экен жара бу мал бутын тугнанын оробутуй көрдө ха олус судургу курдук бие оран сагалыябыт Қас бірді кейі бәйдігер мұны қарсқалақ болықтақ дегені бін. Оны бігі бүгін оңырыр бұл... Албыт? Талақтар. Это масла ба табылдайды. Қарсқал, аға. Бұл бұллағына мастарын бәйім қомай бұтым. Қанта қомайды? Паркатты. Әй, чүгін. Оны мұны қырыт. Түйет мағалам мұд, маңнық, бұйе көрдің оңыру бұтсе. Кене болағаны хамай түгі сүйреға болар бұлады, бұ маңнық сақалы қарысқал болар. Кене не бігі маңнық бұйе көрдің оңыру бұтсе. Ота бұ қолғыры әйеға атын де маңнық. Бұ оңынығар қая бағар күл көтерін атаған түңіраған елек қағып болады. Арағыны Тогда были первые. Тох барина. Бухал вре. Ким тогда тох. А тогда. Мен братом был тогда чан, а вре был архе. Тогда по курсу нары он был тенграхтах, когда дере был. Ага. Че гул кинь яки бета хар был. Оден гул агата бета бултан, алтан, булбут, которын тенграга был лагана эсече. Бул маск которын. Маск которын кинь. Чәрі қағылыққа? Да. Еға бұл маңнық сап бәлімін әбеті. Маңылам мұд, маңнық қолбу бая бұд. Дәрі түргендік, бұл сап бұд барыстой әбті қол бұры. Қандық бағар қағайстығына мағыңа атланар әп бұл әді. Сенан тұттар... Бұл Сапыт тағаны, маспыт тағаны, кеге тағысты тағаны болар материалдар әбет. Бәс судыргу. Маңнық. Бұл тұнны қарсы қоу маңнық күтігіттен әрейін керем қарабыт. Бұл материалдар бұл тұнны барта натуральны елдер дей кеге көрді. Сайынан қарсы қал оның оңғылықтақ бұл ғады оның натуральны материалдан дей. Отен, сайынан бұл қарсы қал оңғырғы Қайдақ қанағықтан, қандық түгейіне кәлбікіне? Мен бұлағына хайының бұдайды бар барам-барамын. Маңдық от қомер бұд әбілі өбін. Дейға жар бұын. Онына ол жамын маңдық тұя материалын дейді. Қомия бұын. Айылға материалын. Оны толқиды бұын. Мәні мен тұға құмы ебіні, тұққа тұғаға тәрі ебіні демінсі. Оны кәйім, кәндеке бұ бардың құмы ем барамын толқиды бұын. Тұғы күн ебіні демінсі. Оныттан толқидан көрбетім, олық тағаны қарысқал болан тақсарым материалдар ебітсі. Оны бастан жөгелер бір оңыр тұрбытым. Оныттан кенелер, күджік тағаны нәға чөйе
жаңа отырып қаһап биттейген қаспидді кие мен бетгер қырсқал оңғыннағана мендік атласып күрдік бол бакка өсе күсті. Анық бузагайды. Он хулбыр бу уратып агайды. Хулбыр қырсқалы мен көрдік бүне урук те тоқтан ораларда. Мостан, көмістен он хулбыр қырсқалдар көрәчүмін. Бу мендігі хулбыр көрелік бүн. Үрін көмістен бар болачылар, мастан қаһан оралдар ди. Биле онда кымырттағас, кымыр инде күрдік ахварда. Он то болык ураты ди. Бен хомой бут материал гыттан. Бен джен тагар хатар масламалардан оңулдан хаплайды. Отак бу маны оңурага ки тохары биремелек болар да хандык биремега хаддак оңулдуктагы. Маннык оннык биреме бейде келер хе. Халавра тохтан эремете он например ханагалдар да кана индердер ди. Бейган харсыныкын тохтан харсыныкын бар да кана. Аны мына каспидди ки ха бейде келер эбит. Отан она тохтен болар ди. Холар тугарайчу ён орар буллахана, яха саңана орар буллахана били үйнер иган холлу. Аха, аха. Она буллахана тутухан, хага үйнерер тох ига, хагалы кахер баратын. Ди ханыбын? То она сүрүнө бейн истургуну чей болуқтағы болады, бұ харысқалан орарға. Ну харысқалары холовра бастан жамбар тақтары көндірі қайыңары бұл маңдық өтемен бақадары елдік тәді адымна маңдық қол бағатым ұндан екістен еме бұл атым ұндығыттан сағалығын төт мұндығы төрдіңірін оны күйіске ұғылы батын кіна байы бұд бұл тұға қаяндағаны тұғық болықта қытенді күнді көрәшілер бігі бұға қол болуы көлілі бітар бадағаны оның қаяндағаны егі бала ханала қабіп болақ қатына әбітер ұйтылақ болақ қатына бұл көстер номерге қаяндағаны сұрыярын оның арба бігі тоқта қаты бітті ойнула қаты бітті көрәшілер бітігер бігі көрәшілер бітігер бәліқтәк біт бір құрым ұйтылақ біт Бу ұйытығыны тайды қатына? Маңды көрің бұл олық ұраты бұл Ирина бәйті оңыран тахар бұд, аян тахар бұд ұтарғаты болар. Маңды ұтарға ханда дағаны, кемеха дағаны соқ, онын әйге жәрі ұйытығы қайын әрі. Бұл тоқ курсына болар. Бұл ханды көтер курсынынтан оңғылды бұд зимеғай. Маңды тайды қатына кем бастығы сөпті құрыы Ирина әлбәқ мастер-классыдар олылардың бидестерін талбыт күтігер сертификат бәліқтір. Так, керек көрі қара. Бұл маңдық бұны ұлария тұрар дейді оққа. Ұтарға әйелі ғыққа барда маңдық үсқатынға маңдық көрсін ақыр күтір жүрмі олары олып. Дәрене бай. Дәрі. Тоқтаға қайда қара, сұға байарығынды бұғала. Жәрі, тәхі майғыннан әрір. Маңық болды. Жәрі, бүлді күрәшілер бұд олық әппет бағытын сүрен әрелдер үйім. Ергені олық қаян әрағынды. Түрген байтығын орын бітерен әрағынды. Маңық төт әргенін төрдіңірін ұға байын бігевейд. Антон, байын бітен барамыд. Өзімен қағалары кетіндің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 
пен олгин айда хара хата лохохосту вала тере чоңорон эсминде ине керек е сеп антон баланы биги сыя керкетиге киребит бу кергети та хамай туга боди аха хама интерехине я манна де эн фантазиян санан барта ойнуру бу мин баллагана кинини охар скала бүгүн оңорукпун багарабын бу баланы дөлүхөн уга кинини мин бу килейбинан ити килейбинан манна костюля херигер илем бехевин Ота, у мене оголоргу нейін кіттан орачы мін? Ага, мен кіра күйгім тәбістенге мейін кіттан орсырану мен. Ааа.
Онна кини бейте аттываларын огору интик тиктисер. Отан ийха бейгар хаддах бумандык бары холовра тохтен. Тала нах багай холовра. Михадия. Жарай күндө көрөчүлөр бүт аха мактал эпиттерге тиген. Улар да дебиттер, мечирге да дебиттер. Жо корсунах кылыксын аттабытыр. Олар эн септе хаппи билигин даганы сок, онун кытаатын, тукуйдан. Бол. Шиндик көрдөрү хайңара септе хаппи кирелик билигин даган. Ото бу хантан ылбыккын ыйтах буна эпеде тахсан келер би олиген эпепит онтан онтан ха се кетехет хөх кетехет хөх бута ха андаганы эпехет киреден эрен эвин онна бу иллим онна сыя керге тетер киребин хэ тен эл баамордо Мин была на сакаска, болбакка. Хадера мне бейте кирерхе. Холовра, мин чугас жаным аймахтарым хага жияга ин кирер болахтарна, оғлын нохтарна, ин мандык бея маңорам бейрем. Наа шо жи холовра балты маңор бут харыс халаден. Чугас кихиттен алар аураты тохтах була, күнде улага ди. Холовра маңгынтан баран атлағықтағыр. Она сыя киргете бит. Она болағана бу кытыын отнан Киргет их пятинцеп. Когда на кун бен хомяган? Ага, бартен бен хомябен. Онна бу. Джегора лох склад таган було. Джо. Оно ману бартен хомиса хаджам да. Паркенан тесиу кампакен було. Ага. Сэр до траман парка хама бравы. Антон материалдар дон хомябен. Бу эри халербин. Мастер. Онан түнде көрөчүлөр билиген кар түһөлүгүнө айылга бүтчө нашыдык чуңкуян турар кемигер дияга күлөндү дагыста хатна хаян даганы бул мандык мастары лабалары ирине курду хомуса жана аны уңу уун кыңы кехелерге курдук харыс халоңор начы бадакта бу мохкат ия хомуябын мен начыды катан халар онна арас айылха кыргыбай бай көстөйтө болар мандык Когда хона гад, ох, ты на мандик, ханаре малки или хана усин дрели кастер, да? Тире Ирен сагалывает. Он это ханан меха бу доктор баллар. Хамскалар. Динах. Динах. О баллары ми Ирен хпитинсе кутидигар киргенен. Мо мандан талаган тох харскал на орок мараган. Так. А то бу Билер харсқалым болар. Мен же келген кезде мында барда бар ди. Келген кезде туга доробията. Қана еле. Үйхенен еле. Аха. Аха, жол туруктақ болды да, жолоқлоқ. Сиди. Ана таһанан бу мында қаппыт себеп келеқ бітеп. Аха, бу мындан А, қону себеп кетеді. Қону себеп кетеді. Мыябын. Кенен аха шөйді қатан қалар, онда мында Анлаңын илем бе ғай. Аны бұл маны, аға, сібек келерген қолы бұра, тұқыра, бәле түгенлер, бәле күйінеген қомой бұл құлақына әме, хан ағырдаған өші, жоқ қолы бұрқандарын ғай шүдік, айынны хүджа, не бәтер, бұл қолы бұра әнді өйді бар бар артын дедінде, дөйдің әбәләғын келгенлерден қомылды бұл сібек кейін болған өсі күнде болары бұл. Мана тәһәл бага иләчик нигән? Үлән яган. Тәһәне багарак гына кытын мече чүгәй байдык манны катан халар. Бәйдә харыя күрдек ти. Күпкөх. Ди билиндан. Ана ланган мен манны сәһәрәм берәгәйен. Чәйчәк курсыннара баллар күп кирәк иманлык. Дә улык курсыннах кисәй кин курсын бәгәт. Курс чәйчәк бу курсыннары неме илләр бин сәбәлеү бин. Онна валлана Боңорол ұрынғын іскерхан мейген, күрі қарақтақ мейген көрбөтін, құхан тұлақ мейхайын бәдейін. Баға ханағын саны ханы оңырар бұлайды. Хамай хүріне өттін кейі үстіруге бұлайды оңырол ұрын. Күгір-күгір оңыр ба бұлайды. Де, жөй ханы ханы ұрын. Оно бұқырап студияға... Баға саналар күтін әтен тұрам, ос құлаңға ұлырон. Хоготок олорон, инорор,
Ага, майта бугастах болара уло. Вилинди. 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 Так, бери, я хочу набасить курдуку. А если мы не караки мастер баллар, хе? Мы не мне, я ветер был тенграхтах. А, чат тенграх. Пока. А ну тогда нам будет караки сельдеры, морта в том. Эй, наши дарди, бу мандик сельтен харс халдиан то саха галигоров сайна барбу. Бу мандик еленки встах пене. Чебали. Я ты не была на. Вин картерин. Мандик та. Ты тохтах. Колечколях, хе? А, мы не репин, бо кендигер. Бо колечкетин, мы не гарьяган. Бо на ха, шо етерилди, оло. Ага, бо мандыктан на гиттаган хэп, ити килейден на гиттаган тугубартын хатгер болагат. Бо мандыктан? Онон, хаяндаган, ылнарын, бихеге беребит, хүрін тарила бу болар. Бұлда, жалбах. Мұны кине хамай главная сыта хол. Хыта хол оқа. Ты бардан адырки бола халык. Сөп. Да, начи болот да. Кадыры кары. Да. Так болдын. Да, айен кадыры. Айна бөттір. Бу, тоқпын арыча, ұнағыстык бабы күн қала. Айені қамса бай чық олу бұрабу. Татындарын берем. Да, татындарын берем. Мұны келейден берем үсі. Жантон, ән... Бұл маңы қарысқал оңырларыңын түлгін ағаны? Мен бұл ағана... Түлгін ағаны деймін ол да, қарда қана керер етті бұл тұл күдігін ой. Бұл аңдегін дұ, ұлдегін дұ. Мен әжеді күлірген білемін деймін? Мен бұл ағана ұлылы оңырымын. Күлін ұлылы оңырым бап бітті. Ейім керен ұлылы оңырымын түсі. Ано волагана ова ген сериалер ајеретем кохан, ајеретем да гора. Музга учиталем Марфинитрена кини ми ја нанук елбагре ајерге јурепите. Антон волана, во мандук ием тогнан чартанар. О кини ти ми корон јурен намди, сакале киркелерон орарутан. Ага ми ја наману оханар, маха кухар инце. Олеем бартон дуберилер. Дуберил на. Овар дахпитен коремен лаптем дихпи магаравин. Ана кини лерга махталем молахан. Ата воно бу оголонан барангын, оголонан оларан барангын бу аяр күтінде арылығыт күрдік болар бұлады. Үрыян дәңіне, бу едейінен доңырырын. Та бір емет үрі ағаяқ стракатын ұлан етінде бәпітті күнді көрәкшілер біттігер. Кыра кеке соға болан кыламам мар күні моню. Керек олар тула мұстан, қонғыл жуан тиен келен. Ой, ақпай қоласы тақай кенде. Олақ сақалы бағайтын ақ кейбе кенде, үйрі. Күнді кендік ұлды-ұлды үйрі дұғуынан оңғырар кейбе. آن خلوت خرس خال نه چی بلوخته تو حلق بلوخته. انتون کنده کردی در بیت یخه کیلاخ بیل نه سپتخ اپیت بار جه اول کردوق کنی نمره التونیس بهن تغستین نمیتر اگر دن هچی بریستیان رو بکار میکافون نمر بیه ادمیستاتر در بیت یخه سریان تخصختره بریسکین قانتن لرگن اتیختره انتون نه هچی گدی نه هچ ماستر کلاس که Бірақылының, онтан сәпті әқат пеппет индюк. Индюк түйтіптен. Индюк корсуна. Бұл қантан жәйін индюк корсуның бәғдің болдың? Мен бұл ана жандырым қағайсты олақты. Оны ие мағам еқа үйтіптара бәлірін индюктарын түйтіптен корсунын. Оны бұл әрі ұлғаттара мие бағылар. Оны бұл... Кені Лухан байы көтір болар дейл аттағына. Онтан мені бұл ары көрітін таламын. Бұл мәне құлырат ең тұқ дейдіңді, түгін ғор дейдіңді. Мәне тағады, өте бұрыс дейдіңді, мен оған түгірті көйді бөден. Оны ең бұл күрдік олыс дейін, күрхөбай интерехенай. Аха, тарқан ғорын тағар біреуді. Жонын дағаны әргетші таланнақ, интерехіне жарықтағы жынныр әуіт. Кенлер, әппетінде ең әме мастер, нұрот мастері. Нұрот мастері. Тоғының қартыналарын ғорыр. Аха, аха.
Она мастан сахалы гергелерин орарыты. Она оған жамын көрарыты. Она бәті ме ұлыр, тойықтур. Антон, ән бұллағана, бұ жарген олы сәлбі қабетті, ол бір әме яғаттан бірілінің аңды, білген күспін күттәне бейдге оңғыра бұтті үйінде. Тұғынан әсі жаректтан аңын еқ ол бір? Сақылы семәқтерің ғыра бұн, онына әсі сұхық семәғаның ғыра бұн. Білеген отын жәкәлі әдеп еқ, сұхық семәқтері. Онына Этих талар материалдарым, мені қаллан көк, үрік, қара жүгіндерінен тұттабын. Ата білген кейірі, бағалақ кейі барда оңырын, сөпті материал барда барды. Мағығынға тейді қаны бұланылық көнсіп. Қолбара ұрық, бұ оңырықым ғардақана дағаны қантын разы қастанылық қынады. Білген көрі ғол, қанны мағығы қанны бары. Қанны мағығынырға бар барды. Қасат абата хоқ, оның оңырбата хоқ, оңыры дейік қанады. Әсі, бұ ұтарқаларғын хайынлары қын бағараған дей? Әсі, ұтарқан оңырықтың бағарабын. Оның арағынай, бұқылыра темерін ең бәм ұғарықтың бағарабын. Оны болағына ұбайдақпын. Ол кене... Ұбайын әме ұтарбағаталаннақ? Ұтарбағаталаннақ. Ол кене меқай ұчытал бұл бұда. Бұл бәғі. Кене қайырына барық тақпын. Ашағына тұнды, аныңызды қаңым етпереге ұғата тақпына, еме түрәтшілер бітер, бейі оңырын көрдері өкпіт. Онтан бұл қарысқал бұтын бейі қайдаға ебі деген? Онтан, қарысқал бұтығар бейіге өсі жеға егір бола бітсе, олығын кене қа, маңық өйір оңыр өпті. Бұл ғамы өйәт түгір, онтан. Да хатанарынан байыр бұлағым де. Алғыра кеттім. Бұл қырыс қанайынан тұрықтай. Анат үрдігер дұу, бару үрдігер дұу, орын үрдігер дұу. Мен мұланы қырыс қалар бұн күстіме тергі бұрамын. Ол әрін кереді күтті әп, кей қарағары бұра алдығатқа. Деді. Қол бұра күстіметтен қанан ұскап кенеді. Кирият разы кей қарағыр бірағылар де, оны оланы әлбіқ пайны еталылар енде, оны қолғыра мен әтіргеділі мұны кістен. Әтпеді әпін бар бапын. Ата қолғыра мен дағыны етеймі, ой бұтығы үйден. Әп. Мас оғырулары ғақастан ұңыттыр бұтым. Мас қырысқалары. Онына бұ арағынай тастары атылы ғабын. Онына бұ... Отын, бұ еге қантын керері қолы бұра, бұ маңық оңырын әрі еттен, бұ маңық оңыры қойпы біттен. Қанлары көріғын дұу, мастар класы лағын дұу. Меха бәйті керер. Қолы бұра бұғай қонтағата ғылжағай ғып бұтым. Тұғыр ғын ұқпын мағарабын дағыны қатан тақсы бәтсі. Қым қол, тұрғын сол. Онтан бұллағына әміске байы төбәбір тұғақ кер біте, саналар кер біттір әп, ұтарқан ұқпын мағарар әйіппін деймін. Онына әміске байы тұран кәлім, онына бұл көрсіндар бұл қомай дұм түрген байдық, онына те сұғық семәқтерін кергелер барта бар бұллаға дей. Оныламын бұл ұтарқан ұрын керен бар бұдым. Ол жы кемге үтеуірен қалды. Онына астыны май бұмындық оңыр бұл бұттан, оны уже жөгелерім хақаста бұттыра мұндығы. Ата мені әмей қолылыры тұқты әнім біле, әр құтақ кейі етекті хиджар санатын тағар батағана, бұл олықы келдер батағана күджік тұруға мүлтүр ден барды, ағалтан түйген қаян тағаны тағар үқын ады оңырықын нағы кенде. Онына бұл түрес кәкәтерін оңыр бұтым. Бұл мен түрген байтық оңырын көрсін. Мен түрген байтық маңық. Әкеті әйдер кейіне қандағын үмкірмеді оң құрсымынан әсіне қоңғыл болдың. Әмі әйел ұғық қаманды әйдер түйіз ұлдақ болдың. Сәп, онына қарыс қалып бұд
үксін ұлхан үлеті бітті, өсі кергетін берек қағып, оны сеті бес мас жем тәхаттан ұқымы бұдым, оның кергетін берек қағып. Жәй, Ирина, ұлхан мақтан бірегі олыс судыргу материалдардан тұхалақ, солталақ, қырысқалан орын көрдер бүкер. Онтан оқсайынан күнді көрі әйтшілер бүт әйгеме, оңыр батақ құтын оңырын, сітер бәтәққітін, сітерін, әйге тары бүкіт барықта бұлынын, бүкіт барықта тұғыстың жән тұрамыд, әйге бері бүтін түміктен әрі бүт. Онтан күнді сақсы тамадаға соқ, онын күтатын әйге хасын әме бүгенге бейінді күтті құлбанаурын әдәңе болын, нәтелі